teqqarem deg lǧameɛ. Akka? Ad wen-d-awiɣ kan akka kra n teḥkayin bac ad teḍsem, meɛna ilaq ad d-teslem mliḥ. Tella yiwet temɣart akka, meɛna mačči d tamɣart, akka, moyen kan akk. Tuɣ akka yiwen umɣar akka am nekki. Meɛna nettat bxir i tella. Tesɛa ṭumubil, tesɛa lxuṣyu. Tuɣ-it kan akka bac ad ssnen lɣaci, ataya, ataya zewweǧ. Acɣel lemṭelleɛ, ataya zeɛma. Umbeɛd ad d-tekker ṣṣbeḥ ad tesker ṭumubil, atan tɛedda ar Wehran. Azekka-nni ar Qsenṭina. Tenna-yas, ay tameṭṭut, aciwer-aɣ-d axi kan, anda tettedduḍ akka? Ad d-tiniḍ ar wanda ara truḥeḍ. Tenna-yas, lmakla-k tewjed, atan ddaw tbeqsit, ma d nekk ur ttḥewwis ara fell-i. Azekka-nni daɣenni, azekka-nni daɣenni ad d-tekker ad tesseww lqut, atan tɛedda ar Wehran neɣ ar Lmerruk neɣ ar Tunes. Raǧa tameṭṭut-inna anda tettedduḍ. Tenna-yas, nekk ur ttḥewwis ara fell-i. Akkenni ass-a, akkenni azekka, akken wayeḍ, inuba i d-texdem laksida ur ken-ɛni temmut. Umbeɛd mi d-yessawel, yufa-tt-id akka tmeṭṭut ttṣebbiren-tt akk lɣaci. Yenna-yas, la ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ass-agi ɛelmeɣ anda ara truḥ. Yenna-yas, leɛmer ẓriɣ anda tetteddu. Ṣaḥ, awen-d.